sao, nwng post phunukya khe nwng tam khainai sadi sao no. Mane basa onek gota, rago ta. Hwnkhe erpore khai kok se sasala maliya, ano abo bwskang tei jaga rok o jaga o. Dakono pore khai suru wngkha ta, yang ukulni phai swprak paikha, yang o charidigi gurwi waisa budam budum budam budum, baksa bokhok lathi rwo, baksa phikungo lathi rwo, baksa yago lathi rwo, last o khe ang kisa komjor wngkha, mane ani yak kun salo, mane yago se yang char bana pas jona rw ma yago 10-15 jona ble. Hwnkhe aphuru tamo wngkha. Abo ki, bo party abo? BJP ni borok je meeting borok ta. Borok bwswk bujakha jora. Hwnkhe aphuru bujakmani kunu simna hwnkhe ang sana sasing guri bukha. Tei bujaknai de tongo. Ang bujak khe bujakya kho. Ang bujak phuru haino tamni ur mur mur tonglaikha, hwnkhe ang bo ano bomani pore last o khe ani bokhorok o rwphaikha, o ukologo latha kotorma bai ang je ano borok yak romwi chaidigi kaprok bui tonglai phuru 10-15 Nono jona. Bumani reason hwnkhe list santano hai da. Ni list santani, list santani ang saka list khe phunukdi, hwnkhe borok sa phunuk maya. Hwnkhe nwng phunukya tamo naisa, hwnkhe hai tamo norok tirsa. Amno kok se, kok elam daga se phiya. Nwng kha bo party khai tong? Ang Tipra Motha khai tongo, ang tabuk ADC, Kaithram ADC Village Committee ni Tipra Motha. Ni chongjak chairman, selected chairman. Nini amchaini MLA no twi saka? Amchaini ani MLA madam no saka, bo borok miya chini Rajbari o chini Maharaja meeting tongo, borok miya phaimali. Hwnkhe BJP rok Tipra Motha nono choproma khlai kha ta na? Mane kok hamni kwlai kha. Haiphano borok bo chwngwi thansa se, haiphano tangwi choprok kha bwla ang sai mala, saboni ukuluk saboni yak tong ang. Je nono chopropnai abro sure BJP khai hinwi nwng tiro sini. Ni abo ang sai mano BJP. Sabo bujiya nono buthani bumung tam tam. Buthani hwnkha hwnkhe abo ang aswk to romaliya, haiphano Mwkhang nukha sini pai. Mwkhang nukha sino, plus ano je bui tong phuru ani logi tongnai rok bo nugwi tongo poriskar khai. Borok bo sai mano. Aro first to last police rok bo tongwi tongo, dui jon OC tongo, tai 25-30 jon jara police bo tongwi tongo. Haiphano boni bwskango ano je chati bukha, je thati bukha, ang last o kunu mote banchiwi nai, banchiya, thang paikha, mane ani dolok twlangkha lama side o. Erpore hwnkhe ani bai ekdom serious down o kwlaijak. Tamo wngkha bo bini dara bujago hinwi khwnakha. Bo phaikha, sabo ani dara no bo, sabo ani dara no bo, hwnkhe aphuru khe bono tamo khaikha. Thangkaino da bothi bai swprakha, da bothi bai swprakmani mokolo nangliya, ui mokol tola nangkha, nok tabuk thangwi nai mano. Kubui da tatal da, nok thangwi nai mano, bo nogo kwlaijak. Nini buphayung bujak kha to se. Bo ano daran tangwi bu hinwi sana thangtini, ani buphayung bo sadam bahai labar ai chongnai, sai tongnai besara chwrai. Tab jora twi norok khoroknwi bujakha. Khoroknwi bujakha, hwnkhe tai chini kisuta borok rok bujakha. Mana khaimani. Mana khaitini bujakha ta. Hwnkhe jaga o je tabuk.